Góðan daginn, hvað eru gestir? Það er bíó. Það er bíó time. Bíó. Batman. Batman. Batman eins og vanalega, það erum við með hérna listan yfir hvað sem við teljum myndina að gera góða. Byssur, hvað það eru blóndar, abbi, leðurblökur, big ráðgátt, Catwoman, Gordon Goat, Explosion, who the hell is this guy? Þetta er listin, hann getur breyst eins og er, en við fylgjum þessu. Þetta gerir myndina góða. Ég vona að það veri ekki blóndar. Ég merki við X hjá mér ef það er ekkert blónd. Takk fyrir. Mæma, ég být þess þér. Nei. Hvað er að leggja maður? Grand Field. Let's go. Við komnir. Hann er þessi stæði næra. Og með tíma líka maður, myndið byrjaði nýju. Du. Þetta er ráðgáta. Ég með þess að stúbid, hann heitir ráðgátumaðurinn, en ekki ráðgátarinn. Ráðgátumaðurinn, heit. Við vorum að horfa á, hérna, a seven rip-off. Þetta inn í göngutur, bara aðeins út úr húsinu, svo tekur hann í ólina, bara byrja bara að lifta honum. Ég fór að hlæja. Ó, nú byrja hann hinmyndin, Batman 2. Var ekki Robert Pattinson? Já, Benny, nú myndið búinn. Það þú rétt fyrir þér, var þetta mediocre movie? Ég sagði aldrei að myndi vera það. Þú bjóst við að þetta vera venjuleg mynd. Nei. Þetta fara aftur á orðið þínum, hvað sagði? Ég hef aldrei sagt það. Batman verður ömuleg mynd. Og plantaði the apes eða eitthvað. Myndið búinn. Ég bara frekar æstur eftir þetta. Yeah. Til að starta á, sko, þá tjekkaðist allt hérna. Stóðst allt. Því að bara í hakkum skifuna. Stóðst allt á listanum. Nefnum appi. Þú vantaði appan. Aftur. Og heldur ekki einn gate. Hefðu ég sagt rottur, það hefur fengið nóg að stefum þar. Robbi, varstu eitthvað að deyja yfir henni? Nei, það var svo hvað góð, sko. Mér varst eiginlega fyrri helmingurinn. Ok, kannski ekki fyrstu 20 minnar, en fyrsta fyrir hlið, mér varst það skemmtilega. Þegar ráðgátarinn var að ráðgáta. Já, það var vissulega... The riddles become the riddle. Ég ætla að gefa myndinni... N8. Benni. Já, þetta er erfitt, sko. Það er að hugsa núna að 7 á því, en kannski eftir það unfair. Ég var líka með 7 á því. Já, þetta fær an 8 out of 10 fyrir að vera með minn uppáhalds villain of all time. Paul Dano. Paul Dano. Hypocrite. Robby, segir þú 7? 7. Stendur það. Þar hafið það. Mögulega. Movie over. Another Riddler.